Dobrze, że mokre podłoże, bo przynajmniej chłodno w nogi. Plus minus by to nie trafił. Jeden się kościoła bał jak szatana, a drugi się w kościół zakładał. W tym czasie. Plus i minus łapali. Ciekawe, to będą... Nie powinno, bo takie zasady się nie wszystko. Ładnie rosną, co nie? Nie no, on się urodził w tym samym roku, co Maryli mama. No Maryli mama w 19 roku się urodziła. 19 rocznica jest. A tego starszego pana nagrałeś, jak powiedział, że kościół to jest najgorsze, co mogło żeby spotkać, żeby przeżył swoje, się namodlił. Makarony. To się mówi mięsko na kawałki. Smażył i mu makaronki podał. To prawda? Stał, ale nie ma jedzenia. No to tego nie ma tego rzeczy. Bardzo smacznie się obiaduje. Nikt nie powiedział, że to na pewno, że to do tej pory. Praktycznie mokro jest. No to Gosia stwierdziła, że za mokro, co nie? I dlatego zrezygnowała. Na tak ucho. Łąka pod łąką. Ale poprawili, bo jak myśmy tutaj byli, to nie było tych tak ładnie oznakowanych. Gości wszyscy. A widzisz, być może... Lilia złotowy, podkolan biały, kosaczy, syberyjski, o. Mieczyk dachowkowaty, to jest gladiolus, a to liczą gladiolskie. Oj, ale kosaczy i ryż to teraz przyszło. Komar? Z drugiej strony to jakiemu napisane? To łacinie. No. To Tak, to łacińskie, tak. To polskie, a to się łacińskie, przepraszam. No i tutaj będzie ładne. Hasło tutaj jakie wyraźnie. Dziupłok. Numer. A to przybite gwoździami. Cudowne, bo stawiam spalone przez kierowcę. Zrywanie uskazanie. Ptaszki jak zakłócają ciszę. Było bardziej przypomnę, może przy tej łące poszarek, ale teraz... Widać, że coś napadło na to. No, już są te objedzone. Tylko podjadę ci. Dom. Wspaniale. Wiecie, to warto nagrać.
Jak na kwiaty to nie widać, ale zwierzę ptaków to jest mnóstwo. O, kaczka jakaś. Nie nasz znajomy to tak. Bazan? Nie rozdał? Podzwania. A ktoś odebrał sygnał. Tak? O, tu co to takiego białego sobie wyrosło? Ale jeszcze nie kwitną te kwiaty. Piękna ta cechą, że się pisają. No, nie się śpiewają. Ten nadaje inny system. Dziwne na drzewie. Jakieś owoce takie jak te. O, jakiś robaczek ładny. Walczy. O, poleciał. Ale nie, zobacz. To jest jakiś taki... Idą. Traksy to. No ale to tak rośniakowo. I to tak podwieszone jest pod ceną. Zobacz. Twarde to jest? No to jest średnio twarde. Tutaj nie ma, ale A tam... to niepodobne do chudy jest czasami? Ale to tak rośnie, o, na gałęzie. Tutaj akurat nie ma tego. Tam Zobaczymy co się je. Nie. Daj ja myślę jednego. Nie, co ty, piechu w gębie. Zabierzemy to, Ja zobaczymy. wszystko mogę trochę. To wygląda jak jakiś kruszek. I takie nasiona tu są w tym. Zapach ładny? Myślisz? Ja też się zaczynają już powoli białe rosną. Jakiś inny kolor. Nie, buty się umyją. I rośnie. Nie pewnie zaczynają buty wymienić. A to są iryski, te niebieskie. To niebieskie, tak? No, Wielkie to iryski. Ten, no, to pisało tam. Iryski, no. Jest dom. Ty się zmieniłeś? Ale tego stanu już chyba nie ma. Ale piękny taki dom, jak rozłożysta ta korona taka piękna. Cudowna korona jest. O, jest irys syberyjka. W posadzie syberyjskiej. Ten taki niebieski. Ten, tak. No to taki piękny dom. Dom słowiański. Ale to zielony. Tylko, że cały jest krzyż, że jak podejdziesz bliżej,
To ma tą. No, Kubę ma w tym. Kubę ma taką, wiesz. A, całą rodzinkę Kubowę. Ale wiesz co, Janu? To się już rozsypą. No. Ale Kuba na dębie to jest rzadko. Tak? A to dęby nie chorują raczej nawet. Przeczytaj sobie u tych Druidów? druidów. Oni właśnie tym, no, No, ale z tamtej strony, złotym sierpem. z tamtej strony tak zdrowo wyglądał, a z tej strony popatrz jaki jest uszkodzony. Złotym sierpem przynali Kubę. Wiecie, jakie piękne słońce będzie, może coś filmować. Ani nie ma żadnego. Ale tutaj to przynajmniej wygląda, jakby miał taki sam. My name is Double K. I want you to know on this calculation I will let you know that I'm on the go in full effect mode. So let's get together, y'all, and rock the show. I'm the dad that stays in go. I'm making double K's on the mic, and here I know I ain't taking so let's get together, together and forever. What is the world coming to my brother? Rambo. You know the dope man, he's nothing but a slave. Settling for the men messed up your brain. He's selling to our brothers and our sisters too. Now look at what the world is coming to. Self-destruction is what it will be if we don't get together in unity. We have come so far, but we fail to see the unity. We'll set you free, let's get together. Może to na drugi będzie łatwiej. Dawno mówiłam, że największy odcisk, kurde, jest na tej najwyższej drabinie. Racism, it is a world problem. Killing one another is not gonna stop it. Walking hand in hand with the brother man and come up with a cure if you understand like your mind. Which is your weapon, knowledge is king. Which we in depth by using the ingredients in the right way, so we can make the world a better place. Let's get Rosja together. oczywiście od razu. Zainteresowanie plecakiem. Cały motyw jest. No, No to położę się chciałem na się chłodzić, bo nie gorąco. Jakby jakiś straż, coś takiego. No właśnie, energia go rozpiera.
Tu się ustawia i celuje. Pokaż zbliżenie zwykle. Jeszcze teraz niżej, niżej. Ja nie mogę załapać. Żebym zobaczył tarczę. Dobra. W lusterku czy normalnie? Normalnie. No i to zrobimy pomiary. To wschód tylko pokazuje. I Danuszka nam teraz wskazuje drogę, gdzie mamy iść. Tak? To jest wschód. Zachód, wschód. To jest wskazówka, tam gdzie wskazuje północ. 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 Tak, na północ ustawię. Na N i teraz. Wschód, zachód, południe. Tak? Jak cały czas na to na te? Ja stoję teraz na północ. No. Mapę też wyciągnę? Nie, to już wiemy, wszystko tak prosto. Mam mapy specjalnie zrobione.
My jesteśmy na Raduniu, na tym, No pod Raduną. na zboczu. Na zboczu Radunia. A na wszystko mamy nie są związani, znaczy się teraz są związani, bo jakoś tam Kościół poszedł na ulgę. Pierwsze podejście od razu trafiamy na prawicowca. A ja lubiłam tą ludową spółdzielnię budowniczą. To jest nie? No, bo wydawał w tej wydawnictwo, ludowa spółdzielnia wydawnicza wydawał tutaj te, co mi opowiada, nie? Kamery to tak nie Coś się złapało? No na pierwszy tam baterię. Gdyby chciało, to odczepcie się. Ale tu zachmurzone jest, ja myślę, tu chmury się zbierają z tych stron. No. Nie. Jak? KPM.
Mamy? Tak. Rhythm is both the song's magical and its demonic charge. It is the whisper of a midday demand. What do you still want to listen to? What do you think you can still draw from my lips? How your fingers blood will infect the sound, rhythm. Exact presence that no fantasy can represent. Prevails the old secret. Alive as the blood that boils again, is pulsing where the rhythm is torn apart. Maturation depth in the mouth south of the rocket sky, where dance together the lost strength of rhythm and an imploring immortality. Nie? No teraz dobra. Widzisz? Jak sobie używają? Na tej ryby? Używają tyle mleka.
To taki termos widziałeś? Chyba litr ponad, tak? No mi Nie. kazał też termos. Nie, jak gorąco to nie. To herbatkę jeszcze? Nie, dziękuję. To jest jak wielbłąd, to się zabezpiecza. Naje się, napije, Rana się napije. i potem nie masz takiej potrzeby, tak? Tak, litr mleka, ale A nie no, liter nie wypiła na raz. To pół litra to tak. To już piłam pół litra. Zapominasz, wiesz, na myszka nie chce, żeby za bardzo bliżej. Czyli to jest całą belkę karmię. O morda. O tak, gorąco. Czarno też jest. Biedny To pan pies, się chowa po łatkę. biedny pies. To belką pięknie. Pinka. Bela. No i to belką. A to ty, Bo ty tak teraz poszedł i daj do tego tego. No, a ten popatrz jak słapie. No pokaż się jak nic nie Daj wygląda. do lekko, daj tam. Daj. Nie da, nie ma co. Tam jest jakiś? Tak, Tutaj, tu koło nas tu jest. po tego. A ja tam... O, pies Baskervillu. A ten co leciał tam na górę. Taki mokry? No. Już z nim zeszli? Szli tam na górę. Pod ochroną. I nie zrywaj. Konwalia? No mamy swoją. Konwalię. Walia magiowa. Może napis ciemno jest taki. Co? Jechał deszcz, zabrał go. Nie wychodzą kamienie. Miło, bo to luźno. Tak wiadomo, bo parę lat przeszkadzał być jakiś. Wiadomo, nie odwali. No nic odpływy zrobili tutaj. Za bardzo na nich nie wiera. No to chwilę. Czego? Takim szumie. No czego? Ja bardzo lubię taki film. Grozą kurde zawiało.
Za każdym drzewem kosmita. Słuchuj się, głosy przyrody. Próbuję się, żeby czasem znajomy dźwięk plejada nie usłyszy. Mi się wydawało, że przedtem ta trasa była krótsza do tych domczarów. Tam. No, teraz będzie to szum, się nagrywa szum. Taki kojący. Zmęczony, gdzieś z samej góry zaszedłeś, tak? Z samego szczytu? Tata jeszcze też. Nóżki bolą? Bolą nóżki? No i tyle drogi jeszcze. A teraz tak sportnie i później na. Jeden Pójdę do babci. do babci później. Tak? Jeszcze nie. Jaki plecaczek ma prawy zrobić? Ja się plecaczki... Też są tam kuby. Na zdjęcie mogę odbija się światło. No a tutaj jak ten mokre, zobacz. Trochę polało. No. Taka borówka jest. Wreszcie tu ma pomocny. Jakby powietrze leci, to jest takie twarde. Ale ciepło nie. Widać, Zbysiu. Może teraz, może. Może. Już. Ty utrzymuje hierarchię wartości. Jestem szkodliwy. Rana jak na wszystkich, że nie była bez problemu, to się następnie nie będzie trafił. No myślowo pomyślicie i możecie ściągnąć powiem. Janek, będą na górze grzmoty, tak? Nie. Ale wiesz jakie różne te efekty? Błysk, Aha, kurde, czarno, wam się kurde, a tu marzy, wam się marzy, żeby to, książeczka, jak będziemy mieli błysk. tą wyprawę na górze, to wtedy pioruny wszystko to najgorsze. No zobacz, taką energię jak piorun przepuścić przed siebie, to wiesz, i jakby przeczyściło te czakramy wszystkie, Na pewno. tylko żeby nie zatrzymać. Na którym lotnimy, Danka, żeśmy oglądali, to z tego faceta pioruny baliły. Co to był za film, co cały czas z niego pioruny walił, taki zwiszony ganiał. I się burza zaczęła, znowu pioruny w niego. Jakiś horror chyba był. Z resorami, widziałeś? Ale on nie nagonął, ja tego nie mam. Co? Tej dziewczynie uszy były czerwone? To się odchylił. A rowerek odstawiony? Rzadko ostatnio. Ale mamy zamiar się po wakacji. Na górze jak tam jest? Dużo ludzi, czy? W Czerniku bardzo dużo było, ale padał deszcz jak tam. A, także teraz ruszyło zapewne, no nie? Tak, na pewno jak będziecie, to jest niebieski zalew tam. Tak? Przyjeźdźmy
No. Łagodniejszy? A czym wracasz z powrotem? Tutaj, tak? Tą padła? Dobra. Trzymaj. Mały się szarak chciał porwać. Blanka szarak się porywa. Wiesz, że trzeba wysiłku, żeby te uszy do góry i ogon podnieść? Drzewo popatrzcie, skręciło się dniami. Drzewo skręcone 2 razy? Ale ogóry osobno się wzrosły się. Janusz mówi apartament. Wiesz o tym? Na 23 na jedną noc. Apartament zamówił. Jak tam to wygląda? Łazieneczką. Tylko będziemy rzucać głowę czy reszta. Kto będzie na dostawkę stał? No bo dostawka jest taka, że drama. Ale wygląda na to, że my z Lusią będziemy spali na tym łożu. Po prostu jedno musi w charakterze dziecka występować. My z Lusią jako 2 mężczyźni musimy na łożu spać. To znaczy, Danka jako dziecko, A jaki to jest pokój? ale drogi kurde. co? Jaki to jest pokój? I do... Duży pokój, ekstra. Jest łoże takie, Łoże małżeńskie. z duże lustrem, małżeńskie łoże i lustrem. taka malutka tam dla kogoś. Także nie wiem, trzeba by, jakby dla dziecka. Ale tam się prześpi. Nie wiem, co tak za tym dziecko. Ja proponuję położyć się w trójkę na tym łożu. Wystarczająco łóżko. Ze śpiworem trzeba przyjechać? Nie, co ty nie Ona robisz? da pościel. No. Także wspaniała sprawa. No już mam. Chcecie czegoś takiego skosztować? A co to jest? Coś słodkie. Muszli? No muszli. Jak ksiądz babkę popchnąłem, to jej mąż tak zamiast... Bo mówię przepraszam. A ona mi kazała drogę gdzieś, jak się spojrzeć, a mnie kochać. I to jest wysoko, tam na górze? Nie, tutaj na parterze. Po bokach? No, Tam są zbiorówki po 12 tych. osób. To są osobowe, 10-osobowe. Czyli nie ma tam takich pojedynczych, nie? A To widok? jest apartament. A widok jest na coś? Na łące tutaj na... A na to. na kości. Piękne szyby, wszystko masz tutaj przed tym. To jak wyjdziemy tu, no nie? W razie czego, w razie burzy, to mamy doskonały ten, obserwatorium. W pokoju można filmować. Tylko, że drogie podróżało. O, ile? No, chyba z ponad 400 000 zapłacimy w sumie 2 razy. O, No to co, po ile to? Będą dyżury, ty będziesz napisała do 12, my po 12. Chodź zobaczymy, czy są pioruny. Palą pioruny.
nie widać.